Programa Cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 12 mayo killamanta. Hechos p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 4, huch'uy yupaynintaj kashan 11, chantapis 12. Pay machay Jesusqa imantachus Diosqa qhelqachisqanpi ajinata nin: wasi ruwajkunaj pisipaj qhawasqanku rumeqa cimiento esquinapaj sumaj rumiman tukupun nispa. Mana waj runanejta pipis qhespichisqa kayta atinmanchu, manachayqa Jesucristonejllata Diosqa tukuynin kay pachapi mana waj sutita churaychu paypi atinikuspa noqanchej qhespichisqa kananchejpaj, nispa. Kaypi nishawanchis Jesucristo kashan chay rumi. Wasi ruwajkunasqa mana sumajtachu qhawasqanku, astawanpis nerqanku mana kusachu kay rumeqa. Chayrayku noqanchista nishawanchis kay rumi kashan sumaj esquinapaj, chayman churanapaj. Chay rumeqa kashan cimiento noqanchispaj. Chaypi ruwaychis wasita qankunaqa nishawanchis. Sichus noqanchis atinikusunchis Jesucristoman, pay qhespichiwasun noqaykuta. Pay apawasun jaqay janaj pachaman, kawsay kawsayman. Notapi nishan, noqanchis jap'inchischu bendicionta atinikuspa payman tukuy sonqetuwan, chantapis respetaspa, munakuspa, adoraspa. Cristoqa munan orqhoyta noqanchismanta sumaj frutosta, paciente kananchespaj, chantapis experienciata jap'inapaj Jesucristomanta noqanchispi. Jesucristoqa munan tukuy noqanchis qhespikunata, mana saqeraspa ni pita kay jallp'a patapi. Sichus noqanchis atinikusunchis payman, paywan ripusunchis. Sichus noqa mana atinikusaj payman, Jesucristo mana apawanqachu, astawanpis saqerasqa kasaj kay jallp'a patapi. Chantaqa wañuyman chayasaj. Noqanchis decidikuna tiyan, maymantaj riyta munasaj, Jesucristomanchu o kay jallp'a patapichu quedakuyta munani. Qanmanta chay decisionqa. Consejo noqanchispaj kashan Jesucristo munan qhespichiyta tukuy wawasninta. Atinikuna tiyan. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanman jamuyku kunan kutipi. Kusisqa t'ajllakuywan qanlla noqaykupi ruwanki, qanlla noqaykupi churanki bendicionta, chay atinikuyta qanman ama saqerawaykuchu tatay kay jallp'a patapi, astawanpis apawayku jaqay pataman wiñay wiñayman tatay. Yanapay tukuy wawasniykita, yachachiy tatay imaynatachus purinanchis tiyan kay jallp'a patapi. Angelesniykita kachamuy, Espíritu Santoykita kachamuy tatay noqanchis yachananchispaj. Yanapay pichus onqosqa kashanku, llakisqa, manchikuywan, ñak'ariywan. Qanlla yachakunki imachus kashan sonqonkupi, atiyniykiwan jina yanapay tatay tukuy wawasniykita. Juchaykumanta perdonawayku tatay tukuy wawasniykita. Supayta ayqechiy noqayku ladomanta tatay. Kaykunasta mañakuyki k'acha Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.